Mushana Productions. Mukyara Rukambo osiibe gye. Kwonka shi mabona obu nsiiba gye, ku waabanza wangye okabanza wiihamu ekiteeteeyi kyangye n'enkaito. Haza noomanya ngu naanaayebwa. Manya nooruga aha noohika omuka, omushaija naakubuuza ebijwaro ei waabiiha nooshoberwa. Manya naaza kumbuuza ati ebijwaro bya mukyara Rukamba waabiiha nkahi? Hati obanze omuka owangye, obanze wiihemu ekiteeteeyi n'enkaito. Kwonka shi omufumu ka yaagira ngu tugyendese ekisigaanyima mpaka omuka? Aa tihariho nshonga. Hati waaba wahikire omuka owangye, n'obu okuruga owangye orikuza owaawe. Na hati hariho nshonga nootambura gye nk'okwa butoosha. Ee. Mwana otakaita omubazi baagutuhaire. Nga mabunu, nga mabunu mazima ebi n'ebintu ebi mbitwiremu nimbimanya mazima. Isho tugyende, isho tugyende tubanze owangye. Ogutarimu. Ku nkurugaho nawe atyo, noshusha oti embwa ekamurigasa ahansi y'ebigyere. Enju yatsigaho ekihinga. Ahandi shi? Rukamba. Nogamba ki? Naruga owaawe nshanga Mukandere yahingira aha ruguru y'enju. Nti Rukamba yaahika aha ati, aija ankuratiire. Kashishe naanye ku naanimpika omuka ndikuruga aha trading centre nshanga omukazi wangye atariyo. Mukandereya niwe yangambira nk'oku wanshoborora ku noonyenda. Hati naaninyebuuza obwo omukazi waawe atariyo n'owangye nibwo atarimu. Mukyara Rukamba, ka ngyende. Wagyenda mukazi. Kare ogyende gye. Kare. Haza mbwenu obikozese gye. Ninza kubikozesa gye. Kare. Kare. Hati mabunu nawe yaataaha. Hati naanye reka njuremu ebi njware ebindi, Rukamba atakaija akanshanga aha kandi akambuuza ati nooruga hi? Reka mbijuure ntemu ebindi. Yowe! Nka mbwenu ebyo ka tubireke. Mukazi wangye tarimu. Kwonka naakushaba Rukamba niinyenda ompe amagezi. Kasha amagezi ga bata? Niinyenda ompe amagezi. Kwonka shi oborekire ku otashemereirwe. Kandi hati nibatamba nooroga. Hati eki naakwetera niinyenda ompe amagezi. Amagezi ningakwa. Amagezi ningakwa. Kwonka iwe nshoboorora ekirikugyenda omu maisho kandi n'eki waanyetera. Hati mbwenu twaza kugaaniira, kwonka ninkushaba ebi turaagaaniire n'ebyaitu nk'abashaija aba. Kandi ogire ki? Osibe aha munwa. Onyesige nka munywani waawe. Yaaba noora omukazi tarimu. Ku nkurugaho nawe atyo, Gyesha atagizire ki? Tarimu. Kwonka mbwenu onsaasire twakugaaniirira aheeru aha, eky'okugira ngu tushutame otakaagira ki? Otakaakifaho. Buriya yaija. Osiibwe tarikukamba. Kandi gye mabunu shi ori ota? Yamaawe yo. Kayingi. Nonda kungira ngu eki ekibunu n'eky'omukazi waawe nanga ataireho akateebo? Ngu akateebo. Mbwenu re. Iwe. Eki ti kibunu. Kayingi. Kyarenga eki kyo mbwenu. Tokubaasa kureetera abantu entebe. Hati nza omu nju nyereetere entebe. Shi omukazi ogu ka atashemereirwe n'enki? Ka ningira ngu yaaba ari abagyenyi ashemereire kuba naashemererwa. Kandi hati n'okubanza nkayomba, nkayomba. Mbwenu, mbwenu. Ogu n'ogu tinaamukinga. Ka tiwaamukinga, mbwenu ogye eki naakwetera niki? Ngwino ompe amagezi. Tokubaasa kureetera abantu eky'okurya nainga eky'okunywa, nze omu kiyungu nyeihurire. Mukazi nk'ogu yaarya ou noomukora ki? Nk'ogu yaarya ou noomukora ki? Kayinja, ka nkugambire, omu omukazi toshemereire kumureka otyo. Oshemereire kuteera omukazi. Hati nyowe Rukamba ou orikureeba, omukazi wangye takummanyiira. Naija nti nkamugira nti za kwenda eki, naakireeta. Yaayanga niimuteera, muteera, naatandika okuntiina. Guma oteere omukazi. Waaba nooreeta emeeza gireete ogiteho, oreete eky'okutaho okiteekeho, reka kuza kuhurikiza ebitakukukwataho. Hati ku yaarya owaawe ku waateera. Hati Kayinja ka nkugambire, waaba nooyenda ngu omukazi atakaagaruka kukujooga n'omurundi na gumwe, teera omuteeremu omurundi gw'okubanza, ogwa kabiri naaza kugaruka nyowe Rukamba, nooza kungambira. Naaza kutandika kukutiina. Owaawe noomuteera? Niimuteera. Omurundi ogundi noija kundeeba. Naareeta kimwe kimwe, kimwe kimwe, kimwe kimwe, akunde ahurire ebi turikugamba. Garuka! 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 Toritoraho egihunga. Nojuguta ebyokurya, nojugutira embwa. Nojugutira embwa, turye embwa. Hati bishabire otyo ogarukeyo ogyende. Bishabire. Mukama ayecureeze tushabe. Shaba muno n'enkomamura, shaba munonga. Yecureeze Rugamba. Mukama ija ogume naitwe ahabw'ebyokurya byaitu. Ba omugisha gwawe n'okushaba kwaitu. Amiina. Kwonka reka nkugambire, ogwo omukazi niiwe omuhaire eibeere. Teera omukazi, teera omukazi. Eh, Nankumanyiire ati, enshaba nk'egyo nikwo barikushaba. Naareeba hariho omugyenyi, naashaba ati naayoreka emicwe nk'egyo, naakushwaza omu maisho gangye. Hati ku yaari ow'oku waateera, ku oyasire karamatu. Ku naataire, ku naataire, nyowe Rukamba. Hati noomanya, kyaba kirungi munonga ahabw'enshonga ei naakwetera kubaho omu bwire bwayo. Hati ekyo ekikwatiraine n'okurya ekyo twakuba tukirekire. Enshonga ezi naakwetera. Kayinja ku oine enaku. Ekikwatiraine n'okurya bo birekire. Amaka gaawe ku oine enaku. Hatiiya enshonga ei naakwetera Rukamba ey'okubanza n'egi. Niinyenda oreebe omukazi emicwe ei yaakworeka oriho nk'omugyenyi kandi waaba otariho. Kandi tinaatiina. Manya eki tinkakireebaga kuyambaho nyowe Rukamba. Eh, nambwenu naakusaasibwa. Mazima naakusaasibwa nka munywani waawe. Ogwo omukazi ntwire nawe tikugira ngu obuzibu nangwa ngu tugire ngu niki, twamara emyaka ikumi n'okushoma takuzaara hati ogaruke ogaite emicwe nk'egi noona otuura nk'ogu ngu akuyambe ki? Kandi kira. Noona otuura n'omukazi nk'ogu ngu akuyambe ki? Ow'okushwaza. Hatiiya nyowe nkatandika kuronda omukazi. Reka. Nkatandika kuronda omukazi. Hati ekirikumanyisa n'okuza kwija aha nikyo waanonda kungambira onyetiire. Rukamba, Niinyenda ompe amagezi. Amagezi ningakuha obu nahikire aha nka munywani waawe. Naabona omwishiki kwonka yanduga omu ngaro ati, Ata, tindikureeba. Ata? Tindikureeba nti ya. Mweki ati nkakutebeza Rukamba. Aho nyowe nimba nkuhagiire. Aho nyowe nimba nkuhagiire Kayinja. Ruga aho oireho garuka omu nju. Garuka omu nju ruga aho. Bishi Kayinja, ogwo omukazi owu okamwiha nkahi? Kandi nkamwiha he? Manya mbwenu hati reka ngambire ompe amagezi. Hati nabugana omwishiki Rukamba. Oriya n'omwishiki. Reka. Nabugana omwishiki. Noraba nogira oti omu kagasho ky'ekyatembo. Aha. Nareetwa ntiifi. Owa Bakandonda shi omu mugongo nkahi? Aha, wareetwa oti owa Bakandonda okushuuma oti. Hati nareetwa eki ekiife nti ndikwinamuka. Naija nti ndikutambura naanye n'ebaaga yangye nti. Hati kwija nindeetwa ife, omwishiki areetwa oruguru ati, aine ejirikani y'amaizi atairemu akeeshongoro. Kumureeba nti, nomanya naaba nooshusha ngu amashanyarazi ganteera. Ngumaho nti niimureeba. Omutima gwagira ngu ogu nooteeka kumutwara. Hati kumureeba agumizamu naashuma, muteera ogwa baasi. Ntebeza. Kuza kugira ati kusiba. Omwemerere omu maisho. Yaaruho enyugunyu. Maama. Hati ogu yaahwa. Kandi hati kyandenga mbwenu. Ogu yaahwa. Hati tubanza tuzemereramu. Omwemerere omu maisho. Nimmanyisa ekoona yaasamika amaino otakubimanya. Aho niho Ekoona za raavu tuzemereramu. Nti naakutwara. Aha. Ati nontahe. Twagombeka amaka. Baasi aho niho ndikwenda. Gumizamu. Yandeeba yaanyiha aha bigyere yampitsya aha mutwe. Reka reka aho niho ndikwenda. Nshobora. Yaanyiha aha mutwe yampitsya aha bigyere. Ati ka nooshusha mukuru tokashwerahoga. Aha niinyenda ogyende omu maisho aho. Hati ndeba kuza kubiiha omwana w'abandi kandi nituza kukora amaka ntikamugambira amazima. Nti omukazi mwine twamara emyaka ikumi n'okushoba kwonka ruzaaro ekagira ki? Ekabura. Yantsigaho yaagyenda. Kayingi, obwire n'obu nkwesigire nka munywani wangye n'emyaka ei oine, nooba noosigura noogamba ekintu nk'ekyo? Noogamba amazima? Naashemereire kumugambira nta shi? Reka nkushoboorore. Manya Kayingi hati ku oba noosigura, oreeba ngu ekishuba kyasinga amazima. Ekikumanyisa ngu naashemereire kumubiiha? Oshemereire kumubiiha. Ngu tinkashweraho. Hati shi reka nkushoboorore. Ogwo omukazi wangye ou nyine, owaaba tokukimanya ngu n'abakama? N'abagaiga nimmanya. T'abakama? Iwe noogira nkamureeta nta? Okamuha omubazi? Kandi tanakushoborora nkamubiiha. Ota? Nkemerera namubiiha kandi shi tinakukugambira? Nyowe ku naamwemereire omu maisho nk'oku waayemereire n'ogwo muky ou wangambira, naamugira nti, Owangye omuka nyine enju nungi. Ekyakabiri nti, Naaba naakutwaireyo okahikayo ow'ekishengye, nyine omufarasi niguguma nigugira guti, nigugira guti, nigugira guti. Kwonka ku yaagiire ati kuhika omuka, omufarasi ogu naabaire niimugambira akashanga gukakuzire omu kadeeya karimu ebinyaatsi. Mbwenu akagyenda taragumireyo. Tiimuzairemu abaana. Reka kweshunga. Gyenda omeekinge shuore ngu ekishuba kyasinga amazima. Haza oreebe ogwo omwishiki yaaba araakurembe. Ekikumanyisa ngu naaba nshemereire kumubiiha. Hati noomara Rukamba, hati mbwenu eki naareeba, hati naaza kuruga aha ngambire omwishiki nti hati nti nooreeba waagira oti orikuheta oti aha tawuni oti orikwinamuka oti orikugira oti nti eki ekizimbe ekiriho n'ekyangye. Waagira oti orikushuuma ebi ebizimbe ebiri ebirikushuuma oti omu tawuni yaanyu orikugira oti n'ebyangye. N'obu okurekyera aho. Ku ariiza yambuuza ati ebizimbe ebi wangambiire birahi? Nti omusisa gukabihirika. Iwe ku araakuremwe ekishuba kyebembeire amazima, akakurema, ogire ngu Rukamba atagaruka kuba munywani wangye. Hati noomanya, naaza kugaruka aha, nteekwa kwija mpangwire ogwo omwishiki. Naagyendera aha maani g'ekishuba hati. Naagaruka. Otakaayebwa, yooreeba ngu ekishuba kyakira amazima. Hoona shi omusha aremwa n'okubeiha? Okubeiha nakwo nikukurema? Hoona shi yaagyenda yantsigira egi mere? Aha! Kayinja, omukazi w'emere yaagishabira kubi. Mbwenu obu yaagishabiire kubi, nyowe Rukamba reka ngiteere eshaara ahakuba yo etaine shaara nungi kurugiirira oku baagishabira, ngirye gye. Mukama omunyambabazi ow'ahaiguru, reeba amaziina gangye nibaanyeta Rukamba, niiwe oha kandi niiwe oyaka. Mbwenu obu wampaire egyo emere nungi nka Rukamba. Rukamba noobirya nk'oha? Noobirya nk'oha? Haza mabunu. Rukamba, niiwe ndikuteekyera ndi omukazi waawe. Noobirya n'oha? Noobirya nk'oha Rukamba? Otakaamanyire. Rukamba, ndi omukazi waawe niiwe ndikuteekyera. Otakaamanyire. Niiwe ndikuteekyera Rukamba. Reka nkugambire. Niinyenda kukuteera. Kayinja wenka ku araaze kuhika, amanye ngu Rukamba naateera. Rukamba nooteera oha? Bishi Rukamba mbwa we reka nkubuuze. Orikateera rume wa Kayinja? Otakaamanyiira. Naakubuuza, orikateera rume wa Kayinja? Otakaamanyiira. Ebigambo ebi waagamba Kayinja aine eki ntahurira. Ori inginiya, nooyenda kugira ngu nompumira omuhanda ahu araabe arikuza kushwera? Nookora nkaki Rukamba owangye? Oba waabihurira. Rukamba nookora nkaki? Oba waabihurira. Rukamba, tindikwenda kahuki. Oba waabihurira oba tiwaabihurira, nyowe naagira nti niinyenda kukuteera. Hoona Rukamba otaine magyezi makye, kyagwiha owaawe ngu oije ogambire omushaija ngu agume anteere? Ku oree nooteera ogyende oteere omukazi owaawe. Reka. Rukamba. Ninza kukusaanuura. Kuteera nyowe? Kuteera nyowe Rukamba? Ninza kukusaanuura. Rukamba, niinye orikwenda kuteera? Kare hati nteere. Ninza kukusaanuura. Naakugira nti niinyenda omushaho waawe ku araaze kugaruka amanye ngu Rukamba naateera. Rukamba omuntu ou orikumanyiira noomumanya? Iwe. Rukamba. Hoona Rukamba warabwine omuntu akakuteera akakuhinduta oteera omuntu ogu orikushusha? Iwe. Waramubwineho? Warateirweho? Hati niinyenda onteere. Waratiirweho. Niinyenda onteere Rukamba. Waratiirweho. Hati ija hanu onteere. Iwe. Rukamba. Waratiirweho. Niinyenda onteere. Waratiirweho. Rukamba niinyenda onteere. Waratiirweho. Reka. Nooteera oha? Nooteera oha? Nooteera oha? Iwe. Tinkuzaho. Niiwe oraabanzeho. Niiwe oraabanze ahansi. Rukamba niinyenda onteere. Niinyenda onteere. Nooteekwa kubanza ahansi. Nooteekwa kubanza ahansi. Ekyo nikyo kigyezo ky'okubanza. Iwe. Rukamba. Rukamba niinyenda kuteere. Niinyenda kuteere Rukamba. Stupid never started today and tomorrow. Kwani natera mukazi ogyenda oteera owaawe. Haza naza kutandika amaino ngu naariira ebyokurya. Kari omuriro. Oije ogarure n'akahugye kaawe. Hoona naanye mabu naanye ninteerwa. Omushaija wangye akangye atakanteeraga ngu embwa rukamba ngu niyo erikuza kunteera. Oije ogaruke hanu. Akamanyiiro. Yategyera omuntu kumanyira.